ai. Ia faapea faamelea Alice Tamoe, talofa talofa lava i lua susuga, malo lava i lo oulua vaa seelua, faapena foi ona oulua galulue i lenei afiafi, malo onosai. Ae fia momoli atu ou alofaaga i o matou aiga i Samoa, si ou dad Taefu Afa Maa faapea uso ma tuagane ma fanau, aemaise foi o si ou toalua pele Anisi Taumaoe. E alofaaga na mai Aukilani, le gata i lea o le susuga a Paul Solofa, Tautoga ma le Lumanai ma le Aiga Tou ma lava o faapena ona mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Ofa alofa atu ma faafetalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi. Sasa Victoria ma Maui, ia lea foi ua join mai le tatou live. Ia faapena ona faamalo atu ma ofa alofa atu, ia talofa talofa lava ia i lenei foi afiafi. Mailin Nielsen, ia lea matuai alofa mai ia ia le susuga Misi Sio faapea foi ia le auauna faatauvaa lenei afiafi, ofa alofa atu ma faamalo atu ia te outou. Malo le folau manuia ia i tiute foi ma faiva o lenei vaiaso. Ia tatou faia ia le tala foi lele a le faafafine, e sao ai lava le upu a le faafafine, e le faigofie le mea nei. E le o se tulaga faigofie ua tatou soifua foi ma ola ai, ia aua a le usu aemaise lava foi, ia aua e pei o tatou target audience alii ia Misi Sio o tatou nai o tatou tagata o lo o nopiai i tulimanu e fia o lenei kelope, ia a le usu ua le totogia le rent, ua le totogia pili, ia ae faamalo atu ia te outou, malo lava ia le tauatai ia i tiute ma faiva o lenei foi vaiaso. Ia, pei o le tulaga lena e fiafia lava le loto ia ma le agaga ia e tautuaina si o tatou atunuu ia e faatalofa atu ia i auauna uma a le Atua i susuga i faafeagaiga ma latou faletua i so o se tafa lava o lenei lalolagi o lo o faapena ona faafaleulu ai foi ia aua le tauasuina o le ipuvai o le ola ma le laugaina o le upu o le Afioga Paia a le Atua ina ia faapena ona faaolaina se agaga ia ma fausia foi le Malo o le Atua i luga o lenei fogaeleele. Faatalofa atu ai i lo outou galuega e le faigofie, ia la outou foi tatalo, ia o lo o faapena ona fesoasoani tele ia i taitai o Malo taitasi e le gata i lea o si o tatou atunuu, ia faapena ona fai mea uma ma le poto, ia fai mea uma ma le tonu, ia aua o lo o sisila fofoga o le tatou Tapaau Sili i le lagi, a o le viiga ia o le Atua e le faaitiitia ia i Lona alofa ma Lona agalelei, aua ua Ia taitai mai ia le soifua o le mamalu o si tatou atunuu, ia a ola vaivai foi le auauna i maua nei, mai le amataga o lenei vaiaso seia paia mai ia le faaiuga o lenei vaiaso po o le aso Faraile. Ae ou te talitonu, ia o lo o vaelua tutusa ia i tatou uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Faatalofa atu ia Pastor Levi ma Pastor Temukisa, ae le gata i lea ia si o aunty ia Vaelagi, ia Mary EJ Molioo Faumui, ia o lo o faapena ona faatasi mai ma si o matou aiga i aiga i Kalaisitete i Niu Sila. Talitonu e fai lava sina malulu pei ona e saunoa foi, e le faigofie ia tulaga uma. Ia e moi lava i Samoa ua masani tatou i le tau, ae ou te talitonu ia Niu Sila, Ausetalia ma nisi o vaega o le lalolagi, e aofia ai foi ma Amerika, ia e usu le malulu, ae toe foi mai le malulu. Pei o tulaga ia, ia e ofo alofa ia ma momoli atu foi ia alofaaga o le tatou polokalame, ia ma momoli atu faamalo ia outou galuega e le faigofie foi feagai i na atunuu. Ia a o le tatalo lava masani lava ia le tatou polokalame, ia faapena ona tuliloaina pea i tatou uma ia e le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. O le tulaga o lo o i ai ia foliga o le tau ia i matou i Samoa nei, ia o lo o ua amata foi ona pau aga lenei aso, ia tumau loa foi pei foi o foliga o le tau i le aso ananafi, faamalumalu ia ma maligi foi uaga ia i nisi o taimi, ia ae o lo o faapena lava foi ia ona tumau le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua ia i luga o si o tatou atunuu. O le faasologa o le tatou ma le faataotoga o le tatou polokalame o le tauafiafi malolo pei pei ona masani ai, sau se taimi faafofoga le tatou atunuu ia i se otootoga o tatou tala mai Samoa, mea o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o se faasoa ia a le tatou polokalame ma au nei o auauna faatauvaa, aua ne i aveseseina e se tasi. Pei ona fai atu i le tele o taimi o le tatou polokalame o le manulauti a le tautua ma le auaunaga a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, maua sau ata, maua sou fiafia, aemaise ia logologo puialii le mamalu lautele o le tatou atunuu i mea o lo o tutupu i totonu o Samoa nei. Ia ona agai atu ai lea i tatou talanoa sports, po o le sports talanoa, ia i se taimi o le tatou polokalame, ia aemaise ia o le mo le silafia e le tatou atunuu, mafai ona auina atu le tatou polokalame lenei o tauafiafi malolo pei, ona o le agalelei mai o tatou lagolago autu le Motoga Complex e aofia ai le Motoga Upholstery, Motoga Rental ma le Motoga Hotel, e faapea foi ia le vaega le Laterano Restaurant and Take Away and Mini Mart i Tuanaimato. E i ai latou auaunaga e le gata e mafai ona latou cater so o se mea taumafa, ia ma ofo i latou taumafataga i aoauli, ia mo le malu o le tatou atunuu i Samoa nei, ia aemaise ia o le latou auaunaga masani faatauina atu ia o top up mo telefoni feaveai, ia e le gata o le Vodafone ma le ma e faapea foi le Digicel, ia ae le gata la i lena, ia o le latou tautua le ofoina atu faatauina atu le malu o le tatou atunuu, ia le eletise totogi muamua, ia po o le cash power, ia e maua uma i le auaunaga ia ma le tautua a le vaega le Laterano Take Away and Mini Mart i lona nofoaga autu ia i ina i Tuanaimato. Ae faamalo atu ia i le tinā ia Sala Lesina Pulea Malii, ia faapea foi le aiga atoa uma lava o lo o faapena ona faafofoga mai Ausetalia. Ia ofo alofa atu ma faamalo atu ia te outou. Faamalo foi i le susuga i le faafeagaiga le V Anthem Kisa le Moa. Faafetai lava mo alofaaga, faamanuia le Atua i lua susuga ona o le lua auaunaga matagofie o lo o tautua ai i aso uma. Manuia le weekend, alofa tele atu ae faasilisilina ona i alofa Iesu mo oulua. Faafetai. Ia faapena foi, ia le gata foi lea, ia o ou te vaai atu le Sasa Sasa Victoria Maui, lea mai moa mai lava, faamalo atu ia te outou. E le gata ia i latou o le fiafia i le tatou live i luga o le Facebook page, aemaise ia luga o le tatou YouTube channel, ia ma le tatou Simple Radio app, ia ma le tatou ma i latou foi ia o lo o fiafia foi ia e faafofoga ia i luga o le tatou link. Pei o le tulaga lena e fiafia lava e tautuaina le tatou atunuu ia i tulaga taitasi e le gata i le logologo puialii ia i mea o lo o tutupu foi i si o tatou atunuu, ae le gata i lea, ia o le tuuina atu foi lea i le gata o le tala o le tau, ia o tatou sport talanoa, tulaga i taaloga, ia ma le tatou tala mai Samoa, tulaga uma o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ia, e fiafia foi le agaga i le vaai atu o faatasi mai foi o tatou aiga taitasi, ae le gata i lea o paaga masani a le tatou polokalame, lea ua mafai ona mafuta mai luga o le tatou live, ia pei ona taua, aua ne i toe i ai ia se vaega e te toe faaita ai toeaina, aemaise lava la o le faaiuga lenei o le vaiaso. Ae faapena foi la oe toeaina, aua ne i se vaega e te toe seua ai le gina o le logomatua. Aua o le ituaiga weekend ua i ai tatou, o le happy lava pei ona malie ai foi le saunoaga a le uso ia Iulai. Aua ne i pei o le toeaina ma le logomatua lea e fai atu lava si toeaina, mai sau ipuvai, mai le logomatua, e le fetaui ma lou ulu, a o lea faatoa foi mai si toeaina mai uka i le maumauga. E amo mai le ato, le fai o le ato popo, ia a o le ato fafine. Lea e fai atu lava si toeaina, Susuga, mai sau ipuvai. Ia, e le fetaui ma lou ulu lena, e le fetaui ma lou ulu la faatonuga na fai mai, e le fetaui ma lou ulu. Faatolu lava na fai atu le toeaina, Susuga, mai sau ipuvai. E le fetaui ma lou ulu lau faatonuga na fai mai. Na apa atu lava le toeaina tuu ai loa ma le fafie foi le ulu o le logomatua. A i la la e taatia mai si logomatua, fai mai le toeaina, ea, e fetaui lelei, e fetaui lalo fafie ma lou ulu. Pei o le tulaga lena, aua ne i toe tuu atu lava sina ita se tasi. Ia, i totonu o tatou aiga i le weekend nei ua tatou alo atu ai, o le fiafia lava le mea taua. O le fiafia lava le mea taulia. Ia, pei o le tulaga lena i le afiafi nei, ia, ia tatou maua le fiafia. Ia, I mean, e uma ifo le weekend toe amata le isi. E sao le tala a le itupa lea a fafine. Ngai on on na ka ko. E o kula le vaiaso. Io ngai on on na ka ko. Na o le happy a. Ko tulaga na nei afiafi. Ia e toe faatalofa atu ma ofa alofa atu tatou polokalame ia i latou uma lava ua mafuta mai ia i le tatou live lenei afiafi. Ia ae aemaise lava o tatou aiga ua paaga mai masani o lo o mafuta mai atunuu e mamao. Faamalo ia Faabelea Anisi Taumaoe le aumai le falosa matagofie selau and Mari Keila Poalaga. Malo lava le onosai i lenei aso, ae alofa atu i si ou nuu pele o Lepa faapea si ou uso ia Iakopo Sauni mo ana taaloga taeao. Alofa atu selau Ia ma le toalua ma le fanau i nei Hastings. Ah, ia o la e alofa ko. Le iloa po o la e piki le tamaloa aua o le nofoaga tonu lava lea i Niu Sila lea e piki ai ia le a le i ai ia lalo i Hastings ia le piki ai le apu ma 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 nesi a faapea foi ia Oliana Sia. Ia lea foi ua mafuta mai maimoa mai lenei vaega o le afiafi tuafine ofo alofa atu faamalo atu ia te outou ia i lenei foi ia aso Faraile le aso lenei aso 26 o le masina o Iuni 2020. O lave tala o e saunoa Iulai, o lou uso lea Selalo, a sikisengi le tama. Ei. Ua sikisengi. Ia, aua e fai atu e tusa lava pe sikisengi, ae le iloa po o la e piki le tamaloa i o i Hastings aua lea po o la e faavavevave. A, oi sorry. Ia vaai nisi mea e tau ai mai i inei alii. Kele le cash. Taga foi la tamaitiiti aua e tele kaleni. E lakapi, e soka, e voti. Ia i ai la ma le isi foi taaloga lelei, e lelei foi le lapi le alii. Taaloga la ia agavaa ai ma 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 tele o kaleni uma ia a si ou uso ia Selau. Ia e lelei foi le kamuka. Po foi la le kamuka. Matua lelei lava o le samala lau papa. Pei la le tulaga lea pei ona fai atu. Lea la ua o i Niu Sila le toeaina la ua nofo ai. Na o le sau lava le cash. Sau lava le cash. Ae aua nei lafoa mai se tupe i Samoa. Ia, o le pei o le tulaga lena foi lele i ai, ia moi lava foi e faatalatalafoga, ia ae fai malofa mai i nai aiga i le tatou atunuu, ia ae pule lava oe ia. Ia, aua e toatele foi lava o nisi foi na malaga atu i inei, ia na ona taunuu atu lava foi i atunuu e mamao faamanuiaina, pau le tuualalo a le tatou polokalame, aua ne i galo le alofa o le matua, ia aemaise foi ia o aiga i inei, aua o le mea lea e numera tasi ai le Samoa, fea lava e alu i ai, ia e fai lava foi lea e taunuu ai upu a le Tusi a le tama a Tanielu, e susue lava le faamalama ma tilotilo mai Ierusalema, a o le Samoa, fea lava e alu i ai ma nofia i ai, susue le faamalama, ia ma vaavaai mai foi ia i si o tatou atunuu i le tulaga pagatia o lo o i ai, ia aemaise ia o le pau maualalo foi ia o nisi o nai o tatou aiga, ia ona o le lima vaivai ma le le tagolima. A moi lava foi o lo o maua ia tulaga foi ia, ia le gata o o le o vaega foi ia nai o tatou alaufanua po o tuafale tuamaota o le tatou atunuu, ia aemaise foi o le o le o le gataifale, ia ae fai malofa mai ma manatua le alofa o nai aiga, aua o upu lava ia a le tusi, sili le manuia o le foai nai lo le talia, ia o mea e te avatu, ia e toe tele ai lava ma tele ai lava faatuputupulaia ia au mea totino ona o lou alofa ia i nai o tatou aiga. Ae o lenei aso alii a Visesio, se aso faanoanoa lenei i le matou vasega. Na, ia ua o le aso lea na maea ai foi ia le tautua ia se tasi foi o mafine mai Ausetalia, ia sa faapena ona malaga mai foi ma apalai ona o le taimi muamua lenei ia i le aoga lea a le APTC, po o le vaega lea a Ausetalia, ia lea ua faapena ona faamanuiaina ai foi le tatou atunuu. Ia, ae o le o le taimi o le uluai taimi lea ua fai ai le course lenei ma ma mai ai i nei Samoa, ua leva na i Ausetalia ia ma isi atunuu, ia ae peitai, ia ona o le o nai mea uma ia na sui o le Koviti, ia lea la na maea i le aso ia le tautua foi ma le auaunaga lea foi a tamaitai, ia tagi lava si faiaoga nei, ia fai o le tagi ua misia ia le matou faalogotata, ia a o le matou faaletonu. Ia ae momoli atu ai foi le faatalofa ma le faamalo ia le vasega ia le FSK, ia i le APTC, ia ofo alofa atu pei o le susuga a Mose Aitaufetuli Moeala, faapea foi le tamaloa Adrian Marchong, lau tama lea e fai lona piko fiki, a vai fetaui lava lou faa oi piko saiga fetaui lava lou faatalofa, ia ae maimoa mai loa ma le susuga a Mose Aitaufetuli Moeala. Faatalofa atu ma faamalo atu i lenei vaega o le afiafi, malo le onosai, aemaise la le tagata faafiufiu lea o Kiwi. Malo Kiwi, ia ma, ma, ma le uso ia Isaako, malo lava ia le onosai foi i lenei vaiaso. Ia, nei iloa po o le a le umi lea e totoe, aua lea ua maea, ia aua sa tatau ona maea ia le faamoemoe aemaise foi o le pepa nei a le FSK po o le Foundation Skills for Knowledge, ia for the work pathway, ia sa tatau ona uma le aso 12, peitai, ia ona o le faamai lenei o le Koviti-19, lea ua toe i ai le extend laitiiti lea, ia lea la e le iloa po o le a le taimi e uma ai. Ia talosia ia, o ka ika, ka le lava se aoga se. Fai ke sina ke ke o pepa ia ke. Ka le lava. Ia o au ia ma lou aso nei a nei. Ia sa aua ne i galo ia te outou ia le paia ma le mamalu o si tatou atunuu. Aua ne i galo ia te outou i le fatuga ia a le matou aufaipese foi a le prophetic voice coming so soon. Lea sa pueina nei ia le matou MTV o le pese ua faaigoa faaigoaina o le fulitua. Pei o le ia pei matou te aumaia ia le pese ma sa tusiina foi le pese nisi o afioga paia le Atua e mai i le Salamo e ku mai ko Salamo ia mai Faataoto ia ma le Tusi Kenese o tusi ia sa faapena ae o le atoaga ia o le pese e se taimi foi ia lata mai lava o le silasila ia paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ia i fatuga foi a le matou aufaipese prophetic voice i le tatou pese lena o le fulitua. Ia o le mea la lena sa ou pisi ai i le aso lenei. Ia ua uma faatafa, faatu i lalo, taoto le taupuega o le matou MTV. Ia lelei ma atoatoa ia le ia le ata foi e mafai ona tuuina mai mo le mamalu o si o tatou atunuu. Tulaga uma na, ia ou te, I'm so looking forward, ua ou look forward lava i le matou pese lea, ia ona e faamanuiaina ai foi au. Ia ou te talitonu foi o le a faamanuiaina ai le mamalu o si o tatou atunuu pe a faapena ona out mai i tua. Ia o tulaga uma na, ia, o a uma ni taleni o lo o ia te oe, ia taumafai e atinae, ae aua ne i o o le o le o le aufai kalegi ia kufa koe kalegi, ae alu kanu. E se ala kwa kasi. O le mea na leaga ai, e se gafasi ae koe fao. Ae se i ou faatalofa i le vaega lea lea e i ai le fesili lea ou te manatu e tatau ona fesili ai foi lau susuga Visesio ia ona o lea ua e taua foi ia tulaga i le isi foi taleni o lo o taumafai e atiae. Ia ae se i faatalofa faamalo i le tamaitai ia Elisapeta Leota, ia o le susuga Kiwi Faasavanu, faamanuia le Atua ia te oulua. Faafetai o le a le masalosalo. Fua Souina Tuialii Tuilagi lea join mai le tatou live, ia ma le Kamalo Selau, ia lea fai mai faafetai ua ou mimika lava ia i lenei foi aso kimu ia i lua tala o lo o fai mai alofa tele atu foi maua pea le malosi ia te oulua aua le lua feagai ai ma galuega lenei aso. Sui Tupe Robert Roberts, soifua manuia i lua susuga e vaevae atu pea i nei ia i San Francisco, California. God bless. Ia, fiafia pisia talofa le lua vaa seelua, malo le tautua. Ia le gata la i lea, ia o le tāuo faapelepele le susuga Tofatu i Malosolia. Afiafi manuia i lua susuga ma le polokalame matagofie le tatou lua pei. Ou te iloa Visesio Molioo, o le pese ga e momosi ai loto o tagata ia fulitua i le leaga ae salamo. Manaia. Ia, ou te iloa lea ua uma ona faatalofa i le vaega lea, ia ae e mafai lava faamolemole lau susuga Visesio a o faafofoga mai foi le tatou atunuu ae le i see foi i le malologa, e mafai ona e saunoa le a se mafuaaga tupito e ua faapena ai foi ona filifili foi lau susuga, ia aua ou te iloa o lo o i ai le taleni ina ia atiae pea lenei taleni o le pese, ia ina ia faapena ona o le a sou oe lagona o oe ia, ia mafua ai foi ia ona e filifili foi. Ia le gata i lea, o le fesili faaiu, o le isi maga o le ta fesili, o le a se feau e te fia momoli mo fanau pese, ia aemaise foi e o i latou o lo o fiafia i le musika, e i ai le taleni e te fia momoli i ai se feau ina ia faapena ona atiae ai foi lea taalo, lea taleni o le musika. Faafetai mo le faafesili. Ou te talitonu, ia o le lagona lava e tasi o lo o i nisi foi o uso e le o aupepese uma, ae o lo o i nisi foi o uso o le aupepese o lo o latou faia le ituaiga taleni. O le taleni la e pei foi o le ona e faafesiligia, o le naunautaiga ia ia atiae taleni sa tuuina mai. E pei foi ona outou maimoa foi le mamalu o si o tatou atunuu, nisi foi o pese sa tuuina atu, o matou e pese lava i le i le tuuina atu lea o se feau, pese ai i le message. Ia pei lava ona malie ai foi, ia ua masani foi si o tatou atunuu e lauga le pese, ae le mafai e le lauga ona pese. Pei la o se itu faapea, a faapea e le o ua i ai le toatele o tatou tupulaga, faatu tele o le falesa, pei e faatu e o le falesa e faalogologo i le lauga a le faifeau. Ae pei o, o le tele o matou pese ua matou tuufaatasia, tusiaina ma tuufaatasia ma usuina i le taimi lenei, ia o pese faaleagaga. Ou te talitonu, ia ua talafeauga lelei le taimi lenei, ia i le ituaiga pese foi lea ua matou tuufaatasia, ia e talafeauga foi ma le taimi lenei. Pei o le pese lea sa matou tuuina atu muamua, ia o le pese lea o le faatuatua. O le faatuatua, O le isi pese, ia, o le faatuatua mate, ma le isi pese o le o oe le Atua. Pese ia e lua ua maea ona tuufaatasia, ia, lea foi ua maimoa ai le tatou atunuu. Pei e matele agai i le vaitau nei ua tatou i ai, i le taimi o le Koviti-19. Ia, o se message la po o se feau e tuuina atu, talu ai ona o le toatele o tagata ua matua fefefe la, ua avea le faamai nei ma fili e fefefe ai. A o le faamalosi o lo o avatu i pese ia e lua ua maea ona matou tusiaina, aua ne i galo ia te oe o lo o i ai le Atua. Be still, aua o le pese lea o oe le Atua sa tusiaina mai i le pese faa-palagi a le Heal Song, Heal Song, le still, o le uiga la o le pese, ia e tumau. Ia, pēlā ua faaigoaina o oe le Atua. Ia o tatou manatua, o lo o i ai le Atua e na te puleaina. Ae o le fesili la pei ona e tuuina mai po o le a se faamalosi mo alo ma fanau o si o tatou atunuu, talitonu o lo o i ai ia nai uso ia o lo o fiafia e latou o lo o i ai fale pue pese, e mafai ona fesoasoani i lau taleni. A faapea ua fa ni fuaiupu ua e tusia, e gae tau atu ia te oe, e i ai lau taleni o le tusi pese. Tusa lava pe te faalogo e le lelei lou leo, o gai ia oe le taleni o le tusi pese. Pei la o le aoga lea, o nai tama ia pei o Dr. Rome, Dr. Rome Production, ia ma le Scammer Willie, o le Pesega Boys, Pesega Records, matua tele fesoasoani e mafai ona aumai ia te oe, ia e atiae lau taleni. O ai e iloa, ia o le po sau pese e tusi, ke tago e tusi, e faamanuiaina ai se loto o se isi. O ai na iloa o se isi pese tou te usuina, o po o lau taleni foi o le pese lea la e taofia, e toe liliu ai se isi tagata mai lona leaga agai i le lelei. O ai foi e ke iloa o le pese o le a e usuina e mafai ona avatu ai le faamalosi i se mai ia toe malosi. Pei o le tulaga lena, ia o te, o te, o te a foi. O te fautua foi au ia, fautua foi le i alo ma fanau si o tatou atunuu o lo o i ai le taleni o le pese po o le tusi pese. Aua ne i nā i lalo lau taleni. Because I believe, I believe through the message lea i totonu o le tatou pese, o le feau lea e momoli atu e le pese, e faamanuiaina ai se tasi o lo o faalogologo ai. E le gata e faamalosi ai le mai, aveese le mai ae toe malosi, aveese le loto mafatia ia o le saoloto. Tatou sese moni o tatou leaga na i ai, aua tatou te toe manatua. Ia, o lea la tatou savali i luma. Ia, o a uma la, fulitua e ou leaga, ua fuli e fai le lelei. Pei o sau uiga faasoa atu foi, tusa ai foi ma le faafesili na tuuina mai e le Usaiula, ia ma nisi o le tatou atunuu, ia o lo o faapena ona fesiligia ia tulaga lea i le taleni. Ae aua aua ne i tuua i lalo lau taleni, aua ne i tuua i lalo lau taleni. Pei o le faamalosi a si uso ia Tofatu, ia o le pese lena, fai mai le Tofatu, ia e fulitua ai le isi tagata, ae salamo ma fai le lelei. Ia. Talosia ua salamo. Ia, faamalo atu ia, malo le saunoa i lau susuga. Ia, lea la ua faafofoga mai le tatou atunuu, leai o lo o i ai le taleni ma le meaalofa ia o pese. Ia, lea la ua faafofoga mai le tatou atunuu. Sau se taimi, ia, ona faafofoga foi lea o le tatou atunuu, ia, pe a out mai ia le tuufaatasiga, ia, o le TV o le taumafaiga foi a le susuga a Visesia, aemaise foi o nisi o uso. Ia, momoli atu ai ia moomooga alofa ia i le tatou atunuu. Sasa Victoria Mauai, faafetai lava mo lou alofaaga. Julai, sorry o lea faatoa paka lau taavale ae text atu ona e aumai alofaaga o lou driver o galuega. Ia, thanks again, have a blessed evening and lovely weekend. Faamanuia le Alii mo fuafuaga uma, faafetai. Ia faapena foi ona faamanuia le Atua ia i le alo atu foi ia i tiute ma galuega o le a feagai i lenei vaega o le afiafi. Ia le gata i lea, tofa ma solia o le lalolagi lea tatou te soifua, tatou te faia ai se filifiliga saoloto, pe tatou te faia le lelei po o le leaga. Amene. Manaia le fautuaga a le susuga a Tofa Tuimalesolia. Ia se tasi foi o alo o le tatou atunuu e le tau faaino lona suafa, ia o lo o i ai le taleni o le lakapi, aemaise o lea la ou te vaavaai atu, leai la e le na o le polo lakapi e lelei ai le tamaloa, uma la o tauina, ia leaga o tama ia mai matou afioaga i tua, ia matua uma na lavena lo lava taoso. Ia faapea foi Taylor Wilson, amene, viia le Atua, faamalo i le faaaogaina o le taleni. Ia, ae o le ou te lagona, o le a see sina malologa a toe taliu mai ona faafofoga lea o le tatou atunuu, ia, i tatou tala mai Samoa. Girl, I want you to be mine. Oh, my baby, my baby, my kiss softly. Oh, my baby, my baby, my kiss softly. When I know fatu, when I know fatu, oh, it's ya, when I know fatu, when I know fatu, oh, it's ya, Oh, my baby, my baby, my kiss softly. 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 Yeah. Ooh, la, la, la. E lua ni vaega tāua e mafai ai ona tatou taofia ai le pipisi o siama o faamai e feaveaia i le ea. Muamua, o le tuumama ai o tatou tino e taofia ai le pipisi atu o le siama i nisi tagata e pei o le puni o le gutu ma le isu i se solosolo mamā po o se pepa solo, pe a tale pe mafatua foi. Lafoai vave le solo pepa ua uma ona faaaoga e talo lena pipisi. Aua le anu vale i so o se nofoaga. Lua, o le fulu mamā o lima i se pasi moli mai mamā mo le 30 i le 40 sekone le umi. Taimi e gase ai taumafa, mafai ona faaaoga le laau fulu ai lima o lo o faatauina atu i le faleoloa. E taua tele le faataua o vaega nei mo le taofia o le pipisi atu o siama i nisi tagata. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai so se falemai o le taane pe vili le 21212. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service. Transact safely from your home with Mtala. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. See your transaction history. And even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone Mtala. Ia, lilei mai pea mo. Ia ua lelei sang, faafetai tele lava. National Bank of Samoa, we are Samoa. E lua ni vaega tāua e mafai ai Faatalofa atu se mai o lau faafofoga i Tala Mai Samoa mo lenei aso ua auina atu ona le agalelei mai e le Lopei e-Shop ma le Mobile Transfer ma le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai luga o le auaunaga telefoni a Vodafone Samoa ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, o le Easy Bank Service a le Faletupe National Bank of Samoa ma le auaunaga mo e malaga mai Samoa nei i le taumeasina Island Resource. O le a amatalia ai o nisi o poloaiga fou e pei ona pasia i luma o le Fono a le Kapala 2064 ma faamaonia ai teuteuga o le poloaiga mo le Koviti-19 e pei ona auiliili ai i le pepa faamatalaga. Muamua, vaa fagota ma vaa oloa puipui tasi, le faatauga o ni pipii o vaa fagota i le uafu i Matautu i le le silia i le 48 itula ma le lau eseina o uta i'a ma toe faatutu a latou sapalai a o le i tuuvaese atu ma Samoa. Puipui lua, le faataga ona pipii le uafu i Matautu ni vaa oloa se lua i le taimi e tasi, e fua i luga o ni mafuaaga tatau ma talafeagai, ma le gafatia ona faatino vaega moomia mo le saogalemu o le Pulega o Uafu ma Taulaga ma isi itutino o le Malo. Puipui tolu, le faaauau pea ona faatino aiaiga o puipuiga faasoifua maloloina i le uafu mo le puipuiga o le atunuu mai le faamai, e galulue faatasi ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Pulega o Uafu ma Taulaga, ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. Mataupu 2, le taaloga bingo. Ua tatala taaloga bingo i le Aso Faraile ae tapunia i le 10 i le po. Puipui 2, e faatumau pea taimi mo taaloga bingo i Aso Toonai e tapunia i le 5 i le afiafi. Mataupu lona 3, feoaiga o vaa i le va o Upolu ma Savaii. Puipui 1, ua tatala feoaiga i vaa i le va o Upolu ma Savaii mo i latou e 60 tausaga ma luga atu le matutua. Faaaoga o pepa faamaonia po o penisione a tagata matutua e feoai fua ai i latou i vaa i le va o Upolu ma Savaii. Amata faamamaluina nei suiga i le Aso Tofi 25 Iuni 2020 seia toe i ai se isi faaaliga. E faatumauina pea isi aiaiga o poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei na mua'i tuuina atu. O lenei faaiuga na fai ai lona tulaga faanatinati e tusa ai ma le Vaega 31(1) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua silia nei le 10 tausaga talu ona tautua lenei kamupani i totonu o Samoa, le kamupani lenei o le Princess, lea foi ua tele ona lala ma ona faleoloa tetele ua faatuina i totonu o le atunuu. Ma o se fiafiaga tele i tagata faigaluega atoa ma le pulega ina ua tatala loa i ai se latou lala tele i Matuatua aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu. O le taumafai ai o le Malo e tuu le avanoa i tagata faipisinisi faapea tagata mai isi atunuu e pei o Saina ma isi lava tagata o le maua ai lea o le avanoa faigaluega mo tagata Samoa, ae le gata i lea o le tele ai lea o se tamaoaiga o le atunuu tauala mai i lafoga a nei pisinisi aua le manuia mo tagata lautele o Samoa. E pei ona saunoa i ai le Taitai o le Malo, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma o ia foi o le lauga autu o le aso. E momoli atu lau faamalo i le kamupani lea o le Princess. E foi atu matau o le tamalii lea ma le aiga ua uma ona avea ma sitiseni Samoa. Ma e momoli lau faafetai faapitoa lava i le tatalaina o lenei atinae taua, aemaise o le taimi lenei o lea e faafeagai tatou ma faamai o lo o aafia mai le lalolagi. O le itu taua o atinae faapenei, o le maua ai lea o avanoa galulue ai o tatou tagata. E i ai foi le faamoemoe pisinisi faapenei, ina ia toatele o tatou tagata e galulue ai. E le gata i lea, ae ia maua le avanoa i tatou tagata lautele e omai ma faaaoga ia fua nei o latou foi taumafaiga e atiae ai le Malo o Samoa ma le tatou atunuu. E taimi nei o lo o feagai le Palemene ma le faatalanoaina o atinae se atunuu o le lalolagi e le manao e aumai ia atinae nei mai fafo e omai e galulue i Samoa ma atiae o tatou tagata, maua ai galuega a o tatou tagata. O le kamupani lenei o le Princess o le kamupani sa faatuina i tagata nuu mai Saina. O le kamupani ua atoa ai nei le 12 ona lala tetele i totonu o Samoa e aofia ai Vaimea, Oloa, Siusega, Faleapuna, Tanugamanono, o Nuu, Lotopa, Fagalii ma Toamua atoa ma Fugalei ma Vaitele. Atoa ai ma le lala fou lea ua tatala i Motootua. E tolu warehouses, iva supamaketi, lua faleaiga faatasi ai ma le hotel, atoa ai ma le fale gaosi fagalosi. O le talanoaga ma le tupe faaaluina i lea faamoemoe tele sa saunoa i ai le Faaoloaina e 4 miliona. E faafetai le Faletupe o le BSP, Bank of South Pacific, ona sa mafai ona latou faatagaina i matou e fai se nonogatupe mo le faaogaina o lenei faamoemoe. So o se mea lava e i ai lava lona. Tele faafitauli sa feagai a o faagasolo le galuega. Sa inu lava le fualaau o le onosai ma tuuina atu i tama i le lagi ma le loto maualalo. Sa faaiuina lenei faamoemoe i le otino o le lipine e tatala loa i ai lenei fale, ma o le a atu foi mo le mamalu o le atunuu. I le mataupu lea sa tulai mai i se faifeau Ekalesia Tutoatasi Lasi Fitu ia Willie Papu, lea ua tele tusitusiga tagata i luga o upega tafailagi atoa i luga o ala faasalalau. A le gata i lea, ua oo lava i luma le fono a le Palemene lona talanoaina. Ua aumai aloaia ai se tautalaga faalalalo i le tamaitai pule o le Alata i Samoa nei i le TV tasi, ia Faifaiese Agalimalemana Matafeo, e faaleo mai ai se agaga faamaualalo i le mamalu o le atunuu, ona o se tasi foi o polokalame sa tuuina luga o le alaata, ua le tautamalii foi se silasila ma se faamoa. O lenei faamaualaloga e pei ona faailoa le Tamaitai Pule, e moni lava e poto le tautai, ae i ai lava taimi e sese ai. O se sese foi o le susuga i le faifeau Aso Fitu Tutoatasi, o le sese foi lava lea o le latou auaunaga. O polokalame lenei o lauga a le faifeau nei sa faailoa le Tamaitai Pule o le latou polokalame faapitoa mo le taimi o le afiafi, taimi o faigalotu, lea e auina mai ai lenei polokalame lauga. Peitai o se tasi o lauga lea sa fofogaina e le susuga i le faifeau, lea ua tele ai faamatalaga i le ala atu o le TV tasi. I le matau atu ai o sui o tatou tala mai Samoa i le mataupu sa lugala foi manatu o sui taitasi i le talanoaina i totonu o le fono a le Kapeneta. O le mataupu e pei ona faailoa ua tele tagata e le o fiafia ai ona o le lauga lea a faifeau sa faailoa i luga o le ala atu o le TV tasi. O lo o ia lafo ai ni faamatalaga e faaleaga ai nisi o Ekalesia e pei o le Ekalesia Katoliko faatasi ai ma le Ekalesia Momona. I ni manatu tagata i le ala e faapea e le o malamalama lelei Papo Willie i lea tulaga i tu foi ma aga a isi Ekalesia, ma e le o lauga sao foi o ia i le talai le talalelei mo le manuia o tagata lautele, ae ua sosofa le fa ma fai fua isi Ekalesia ma latou tapuaiga. Faailoa ni manatu tagata e moni lava e ese Ekalesia ae tasi lava le Atua o lo o tapuai ai, ae ua le manaia tele lafoga e pei ona laugaina e le faifeau a o maimoa le mamalu o Samoa. O lea e atai ai e le o lauga se agaga ina ia faaolaina, ae o lo o lauga i viiga o le tagata. O le mataupu ua faalalau mai ai le Tamaitai Pule o le ala atu o le TV tasi o se sasi foi lea ua mafua ai ona tulai mai ai lea tulaga ua vevesi ai tagata o le atunuu. E tatou tala mulimuli i lea lava mataupu e agai i le susuga i le faifeau ia Willie Papo, o lea ua tuuina mai ai i luga sana faatoesega le mamalu o le atunuu. I se tala foi ua lafo ua tiga ai finagalo o tagata o le atunuu, aemaise lava i susuga i faafeagaiga i Ekalesia eseese i totonu o Samoa, ma o lea tusitusiga lea ua tuuina mai i luga o auala o upega tafailagi. Tulou Samoa lou atunuu pele, aemaise fatafaitaulaga e afio i totonu o Samoa i ou paia sausauta. Ae ou te faamalie atu i loto ma agaga uma o tagata Aso Fitu Tutoatasi, po o le original Aso Fitu Samoa, ona o faaaliga o lagona ma manatu o tagata e uiga i le saunoaga a lenei foi taitai. E moni a au, e leai se tagata e mata'u i le Atua e le o tiga i nei saunoaga. Peitai e uso tatou loto tiga ae seu foi le manu ae taga'e i le galu. E le avea se o lenei taitai o le a avea ma sala i tagata faatuatua o lo o i totonu o lenei faalapotopotoga ua faaigoaina o le Aso Fitu. E faamalulu atu ai aiga, po ma e masani, pe afai ua manua se finagalo ona o upu ua faalele, e lea foi taitai au. Paulo Tamanamanuga, o alo ma fanau laloa a si o tatou atunuu, ne avea o tatou lagona ma polotu ma auala o le a oo mai ai se tauatele i totonu o Samoa. Le mafuaaga lea ua faataua ai e le Tusi Paia le Tusi o le Faataoto, le taua o le poto po o le atamai faautauta, wisdom, ina ia iloa ai e auauna vaevae toluina le Afioga a le Atua, aua foi ne i mataʻuleagaina le Suafa o Iesu ona o fefinauaiga taitai i le upu a le Atua. O le mea moni lava Samoa, e le felefele le Atua, lea tatou te alolofa i ai. E le finau vale, e le faaitaitagofie, ae o le loto maualalo ma le agamalu i taimi lelei ma taimi e le taugalemu ai le folauga. Auauna e a le Atua o lo o alaga i po ma ao, tulou, seia oo toe sasaa le fafao ma tuutuu lo tatou upega o lauga i le loto, o lo o manao ai le Atua mo i tatou, ae aua tatou te taumafai e fagota i le tai pau, ona o le tao e velo le maninoa, e foi ma lavelavea ai foaga ae le i fai misa. Manatua le finagalo o Iesu ae le i afio i le lagi, ia tatou fealofani. Afai tatou te faatu Ekalesia ina ia fai ai taua, faamalie atu, o mea na ua sili na inosia e le Atua. O le faatupu maseiga ma va ma uso, e matuai inosia lena tagata e le Atua. Manatua ia tatou fealofani. O lena se faaopoopoga o tatou tala mai Samoa mo lenei aso. Toe faamauina le faafetai ona o le agalelei o le Loa Pay eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o tatou top up ma seleni mai luga. Faatalofa atu se mai o lau faafofoga i Tala Mai Samoa mo lenei aso ua auina atu ona le agalelei mai e le Lopei eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai luga o le auaunaga telefoni a le Vodafone Samoa ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, a o le Easy Bank Service a le Faletupe o le National Bank of Samoa ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei i le Taumeasina Island Resorts. O le amatalia ai o nisi o poloaiga fou e pei ona pasia i luma o le Fono a le Kapeneta mo faalavelave tupu faafuasei mo le faamai o le Koviti-19 mo le atunuu atoa. I lana fonotaga FK 2025 o le aso Lulu 24 Iuni 2020, na talanoaina ai e le Kapeneta le pepa PK 20 604 ma faamaonia ai teuteuga o le Poloaiga mo le Koviti-19 e pei ona auiliili ai i le pepa o faamatalaga. Muamua o vaa fagota ma vaa oloa puipui tasi, le faatauga ona pipii o vaa fagota i le uafu i Matautu i le le silia i le 48 itulā ma le lau eseina o uta i'a ma toe faatūtū a latou sapalai a o le i tuu vaa ese atu Samoa. Puipui 2, le faataga ona pipii i le uafu i Matautu o ni vaa oloa se lua i le taimi e tasi, e fua i luga o ni mafuaaga tatau ma talafeagai ma le gafatia ona faatino vaega moomia mo le saogalemu o le Pulega o Uafu ma Taulaga ma isi itutino o le Malo. Puipui 3, le faaauau pea ona faatino aiaiga o puipuiga faasoifua maloloina i le uafu mo le puipuiga o le atunuu mai le faamai. E galulue faatasi ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Pulega o Uafu ma Taulaga ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Mataupu 2 le taaloga bingo. Ua tatala taaloga bingo i le Aso Faraile ae tapunia i le 10 i le po. Puipui 2, e faatumau pea taimi mo taaloga bingo i Aso Toonai e tapunia i le 5 i le afiafi. Mataupu lona 3, feoaiga o vaa i va o Upolu ma Savaii. Puipui 1, ua tatala feoaiga i vaa i le va o Upolu ma Savaii mo i latou e 60 tausaga ma luga atu le matutua. Faaaoga o pepa faamaonia po o penisione tagata matutua e feoai fua ai i latou i vaa i le va o Upolu ma Savaii. Amata faamamaluina nei suiga i le Aso Tofi 25 Iuni 2020 seia toe i ai se isi faaaliga. E faatumau pea isi aiaiga o poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei na mua'i tuuina atu. O lenei faaiuga na fai ai lona tulaga faanatinati e tusa ai ma le Vaega 31(1) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua silia nei le 10 tausaga talu ona tautua lenei kamupani i totonu o Samoa, le kamupani lenei o le Princessa, lea foi ua tele ona lala ma ona faleoloa tetele ua faatuina i totonu o le atunuu. Ma o se fiafiaga tele le tagata faigaluega atoa ma le pulega ina ua tatala loa ia ai se isi a latou lala tele i Motootua aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu. O le taumafai ai o le Malo e tuu le avanoa i tagata faipisinisi faapea tagata mai isi atunuu e pei o Saina ma isi lava tagata o le maua ai lea o le avanoa faigaluega mo tagata Samoa, ae le gata i lea o le tele ai lea o se tamaoaiga o le atunuu tauala mai i lafoga a nei pisinisi aua le manuia mo tagata lautele o Samoa. E pei ona saunoa i ai le Taitai o le Malo, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma o ia foi o le lauga autu o le aso. E momoli atu lau faamalo i le kamupani lea o le Princessa. O lea foi ou te matau o le tamalii lea ma le aiga ua uma ona avea ma sitiseni o Samoa. Ma e momoli lau faafetai faapitoa lava i le tatalaina o lenei atinae taua, aemaise o le taimi lenei o lea e faafeagai tatou ma faamai o lo o aafia uma ai le lalolagi. O le itu taua o atinae faapenei, o le maua ai lea o avanoa galulue ai ia o tatou tagata. E i ai foi le faamoemoe pisinisi faapenei ina pisinisi faapenei ina ia toatele o tatou tagata e galulue ai. E le gata i lea, ae ia maua le avanoa i o tatou tagata lautele e omai ma faaaoga ia fua nei o latou foi taumafaiga e atiae ai le Malo o Samoa ma le tatou atunuu. E taimi nei o lo o Palemene ma le faatalanoaina o atinae. Ma e leai lava se atunuu o le lalolagi e le manao e aumai ia atinae nei mai fafo e omai e galulue i Samoa ma atiae o tatou tagata, maua ai galuega a o tatou tagata. O le kamupani lenei o le Princessa o le kamupani sa faatuina e ni tagatanuu mai Saina. O le kamupani ua atoa ai nei le 12 o ona lālā tetele i totonu o Samoa e aofia ai Vaimea, Ululoloa, Siusiga, Faleapuna, Tanugamanono, Onu'u, Lotopa, Fagalii ma Toamua atoa ai ma Fugalei ma Vaitele. Atoa ai ma le lālā fou lea ua tatala i Motootua. E tolu warehouses, iva supamaketi, lua faleaiga faatasi ai ma le hotel, atoa ai ma le fale gaosi fagu malosi. O le tala o le galuega ma le tupe faaaluina i lea faamoemoe tele sa saunoa i ai le tamaitai pule o le kamupani. Na amata lenei galuega i le tausaga e 2018 ia Apelila, seia oo mai ina ua faamaeaina ma tatala aloaia i lenei aso. Le aofaiga tupe na faaaluina i le tino i fale e atoa e 7 miliona. Le aofaiga tupe na faaaluina i le faaoloaina e 4 miliona. E faafetai le faletupe o le PSP, Bank of South Pacific, ona sa mafai ona latou faatagaina i nonogatupe mo le faagaoiina o lenei faamoemoe. So o se mea lava e i ai lava lona. Tele faafitauli sa feagai a o faagasolo le galuega. Sa inu lava le fualaau a le onosai ma tuuina atu le Tama o i le lagi ma le loto maualalo. Sa faaiuina lenei faamoemoe i le otiina o le lipine e tatala loa i ai lenei fale ma o le a tautua foi mo le mamalu o le atunuu. I le mataupu lea sa tulai mai i se faifeau Ekalesia Tutoatasi le Aso Fitu ia Uilipapu, lea ua tele tusitusiga tagata i luga o upega tafailagi atoa ai ma luga o ala faasalalau. A le gata i lea, ua oo lava i luma o le Fono a le Palemene lona talanoaina. Ua aumai aloaia ai se tautalaga faalalolalo i le tamaitai pule o le Alaata i Samoa nei i le TV tasi, ia Faiesea Galumalemana Matafeo, e faaleo mai ai se agaga faamaualalo i le mamalu o le atunuu, ona o se tasi foi o polokalame sa tuuina mai i luga o le alaata, ua le tautamalii foi se silasila ma se faafofoga a le mamalu o Samoa. O lenei faamaualaloga, e pei ona faailoa le tamaitai pule, moni lava e poto le tau ae i ai lava taimi e sese ai. O se sese foi o le susuga i le faifeau Aso Fitu Tutoatasi, o le sese foi a lea o le latou auaunaga. O polokalame lenei o lauga a le faifeau nei sa faailoa e le tamaitai pule o le latou polokalame faapitoa mo le taimi taimi o faigalotu, lea e auina mai ai lenei polokalame i lauga. Peitai o se tasi o lauga lea sa fofogaina e le susuga i le faifeau lea ua tele ai faamatalaga i le ala atu o le TV tasi. I le matau atu ai o sui o tatou tala mai Samoa i lea mataupu sa lugalalo foi manatu o sui taitasi i le talanoaina i totonu o le fono a le Kapeneta o lea mataupu e pei ona faailoa ua tele tagata e le o fiafia ai ona o le lauga lea faifeau sa faailoa i luga o le ala atu o le TV tasi o lo o ia lafo ai faamatalaga e faaleaga ai nisi o Ekalesia e pei o le Ekalesia Katoliko faatasi ai ma le Ekalesia Mamona. I ni manatu tagata i le ala e faapea e le o malamalama lelei Papu Wili i lea tulaga, i tu foi ma aga isi Ekalesia, o lauga sao foi o ia i le tala'i le talalelei mo le manuia o tagata lautele, ae ua sosofa le fa ma fai fua isi Ekalesia ma a latou tapuaiga. Faailoa ni manatu tagata e moni lava e eseese Ekalesia ae tasi lava le Atua o lo o tapuai ai, ae ua le manaia tele lafoga e pei ona laugaina e le faifeau a o maimoa le mamalu o Samoa. O lea e atagia mai ai e le o lauga i se agaga ina ia faaolaina, ae o lo o lauga i viiga o le tagata. O le mataupu ua faalaolalo mai ai le tamaitai pule o le alaata o le TV tasi ona se sasi foi lea ua mafua ai na tulai mai ai lea tulaga ua vevesi ai tagata o le atunuu. Ia ma tatou tala mulimuli i lea lava mataupu e agai i le susuga o le faifeau ia Willie Papu, o lea ua tuuina mai ai i luga sana fatoesega le mamalu o le atunuu. I se tala foi ua lafo ua tiga ai finagalo o tagata o le atunuu, aemaise lava i susuga i faafeagaiga i Ekalesia eseese i totonu o Samoa, ma o lea tusitusiga lea ua tuuina mai i luga o auala o upega tafailagi. Tulou Samoa lou atunuu pele, aemaise fata faitaulaga e fia o totonu o Samoa i ou paia sausaugata. Ae ou te faamalie atu i loto ma agaga uma o tagata Aso Fitu Tutoatasi, po o le Original Aso Fitu Samoa ona o faaaliga o lagona ma manatu o tagata e uiga i le saunoaga a lenei foi taitai. E moni a au, e leai se tagata e mata'u i le Atua e le o tiga i nei saunoaga. Peitai e ui so tatou loto tiga ae seu foi le manu ae taga'i i le galu. E le avea se sese o lenei taitai, o le a avea ma sala i tagata faatuatua o loo i totonu o lenei faalapotopotoga ua faaigoaina o le Aso Fitu. E faamalulu atu ai aiga, po ma e masani pe afai ua manua se finagalo ona o upu ua faalele e lea foi taitai au. Paulo Tamanumanuga o alo ma fanau lalovaoa i si o tatou atunuu, ne i avea o tatou lagona ma polotu ma auala o le a oo mai ai se taua tele i totonu o Samoa. Le mafuaaga lea ua faataua ai e le Tusi Paia le tusi o le Faataoto, le taua o le poto po o le atamai faautauta, wisdom. Ina ia iloa ai e auauna vaevae tonuina le Afioga a le Atua, aua foi ne i matauleagaina le suafa o Iesu o fefinauaiga taitai i le upu a le Atua. O le mea moni lava Samoa, e lē felefele le Atua, lea tatou te alolofa i ai. E lē finau vale, e lē faaitaita gofie, ae o le loto maualalo ma le agamalu i taimi lelei ma taimi e lē taugalemu ai le folauga. Auauna e a le Atua o loo alaga i pō ma ao, tulou, seia ou toe sasaa le fafao ma tuutuu lo tatou upega o lauga i le loloto o loo manao ai le Atua mo i tatou, ae aua tatou te taumafai e fagota i le tai papau. Ona o le tao e velo le maninoa, e fo'i ma lavelavea ai foaga ae le i fai misa. Manatua le finagalo o Iesu ae le i afio i le lagi ia tatou fealofani, afai tatou te faatū ekalesia ina ia i taua, faamalie atu o mea na ua sili na inosia e le Atua. O le faatupu maseiga ma va ma uso e matuai inosia lena tagata e le Atua. Manatua ia tatou fealofani. O lena se faaopoopoga o tatou tala mai Samoa mo lenei aso. Toe faamauina le faafetai ona le agalelei o le Loa Pay e-Shop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o tatou top up ma seleni mai luga o le auaunaga telefoni a Vodafone Samoa ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, a o le service a le faletupe National Bank of Samoa ia ma le auaunaga mo e malaga mai Samoa nei le taumeasina Island Resorts. Hello? Dad, mai lou kupenga o lafa lou keuga kupenga i National Bank of Samoa. Uma na tatalanoaga siaki la ia. Ia, vili mai pea mo le kupe. E ua lelei sang, faafetai tele lava. Ia fai loa e ka oi ka pue kumu le ngai faletupe. E leai se mea la ka oi fua le faletupe. Oi ai a. Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau teugatupe le National Bank agai le Digicel Mobile Money ma talaina ai i se masini talatupe po o se lālā lata ane a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service to send money to the Pacific. Log on to DigicelMobileMoney.com. With more agents and longer opening hours to shop or get cash, life just got easier with Digicel Mobile Money. Transact safely from your home with Mtala. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. See your transaction history. And even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone Mtala. Taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe lu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te au mau ai i te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. 멘탈은 붕괴 멘붕. 자 지켜봐라 이 진동의 힘 척추를 타고 내려오는 이 느낌 꽃 한 송이 피우리라 못다 핀 Fire fire 다 같이 불심 이거 말로 하는 요가 뻣뻣한 자들은 한 번에 녹아 꼬리가 길면 반드시 잡힌. Talofa, welcome to Taumeasina Island Resort. Ia lena ua faafofoga le tatou atunuu i se otootoga o tatou tala mai Samoa, toe faafetai ai le vaega o tatou tala mai Samoa, ia, mo le tuufaatasia, ia, aua foi ia le logologo puialii o le paia lautele o le tatou atunuu, e sa faapena foi ona fofogaina atu ia le susuga ia Junior Alesana Manuleleua, ia, aua lava foi ia le faafofoga mai a le tatou atunuu. Le gata i lea o lagolago, ia, e le gata o le Taumeasina Island Resort, o le vaega le Loa Bay E-Shop, faatasi ai foi ia ma le faletupe tutotonu o le tatou atunuu ma le latou Easy Bank. Toe momoli atu ai ma faaleo le agaga o le faamalo ma le faafetai. Ia le gata i lea, ia silasila maimoa foi le tatou atunuu i faasalalauga faapisinisi ia mai kamupani pisinisi, ia o lo o faapena ona galulue faatasi ma soosoo tauau ma le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Bay Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, ia aua lava le tautuaina o le paia lautele o le tatou atunuu ua oo atu le malosi o le faasalalauga i so o se tafa o lenei lalolagi. Tulaga uma na o lo o i ai, ia e faafetai atu i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu, ia le lava onosai foi e le gata i lea o le mafuta mai foi i le tatou polokalame, ia fai sina tele o alofaaga o lo o faapena ona momoli mai ia i nisi foi o tatou aiga ua e le gata i lea o paaga masani o le tatou polokalame, ia e pei ona malie foi pei ona saunoa foi le uso ia Iulai, tulaga na o lo o i ai mea uma o lo o tutupu ia i o tatou atunuu, ia o lo o faapena ona tuuina atu le auaunaga foi a le tatou Loa Bay, tauala atu le tatou polokalame tau afiafi mai Loa Bay e tusa ai foi ma tala mai Samoa mea uma o lo o tutupu i si o tatou atunuu mo le nofo silafia foi ia e aiga ia le gata i lea o i latou uma so o se tagatanuu Samoa o lo o aumau ma papaaao i atunuu e mamao. Ia, faatalofa faamalo ia Meli EJ Molioo Faumui, ia le ua mafuta mai foi ma lao mai le tatou polokalame Sala le Sina Pulea Malii, ia Irene Aki, ia le i ai ona alofaaga ia fia momoli malo lava le onosai lua susuga mo le tatou polokalame ua malulu lava timuga i le Wellington e Niu Sila, ia le eva atu lava i le tatou polokalame maua ma le toalua ia Tiumalu Atelipa ma le fanau. Alofa atu mo ma aiga uma i Samoa i matua ia Seleni and Siitaga ia i mata i Matafaa le Matafaa i le Faga Matafaa i le Faga. Ei sole my brothers Faatua o le Ola Amalamo Fogalele ma sis Fua Fua o Samoa i Vailele faapea my mom and dad Reverend Onelei and Mutiatai ia i Fagaima Tafuna Amerika Samoa. Momoli atu foi ou alofaaga i si au friend tamaitai lalelei lea o Lili Shama ia ma le Samoana Karento ia ma lana aufaigaluega uma lava nai tama aulelei ma le mataataata toe tino lelei. Lots of love faapea oulua o lo o tulai mai le foe i lenei taimi faafetai lava ia le Vaopolo Lafaele Siaipili Persio Pelasio malo le soifua manuia from Newcastle Ausetalia. Ia faapea foi ia le faletua ia Agafuga lea foi e mafuta mai ma join mai le tatou live. Ia le gata i lea faatalofa foi ma faamalo atu ia i le faletua ia Lili Shama Molioo ia lea lava e maimoa mai ia i lenei foi ia vaega o le afiafi. Ia e faafetai atu foi i latou uma lava ae le gata foi i lea ia o tatou kamupani o lo o faapena ona lagolagosua ia ma tuu mai foi le tauau ia mo le faasalalauina tuusao atu ia o tatou polokalame ae le gata i lea o tatou tala mai Samoa ia e faapena ona molimoli atu foi i lou maota ma lou laoa ae le gata i lea o le faafofoga mai foi ia o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Tulaga uma na i le afiafi taimi nei i Samoa ia lea foi ua toe toulu mai uaga ia faamalumalu mai foi le afiafi ia o le tulaga lena o lo o i ai. Ia ou talitonu ia nisi foi o atunuu pei o Niu Sila, Ausetalia ma vaega o Amerika ia o lo o faapena ona feagai pea outou ma le malulu o na atunuu ia ae onosai ia ia pau lava le eseesega o tau a tatou o lo o i ai. Ia ou te talitonu tulaga na uma o lo o faapena ona mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu ia e le gata i lea ia ua i ai foi nisi o faamanuiaga ua faailoa mai i e le gata ia o le tatou NPF pe o tulaga ia ia ae le gata i le nisi foi o vaega o lo o faapena ona fesoasoani mai i si o tatou Malo ia i tulaga uma lava i le feagai foi o si o tatou atunuu ma le Koviti-19. Ia, malo. Saunoa e le pepa faamatalaga ia mai le pei ona saunoa foi ma taua le susuga Avise Sio Molioo lea ua faatoa taunuu mai lava ia i le tatou nofoaga autu o le tatou faasalalauga lenei vaega o le afiafi ia o le tului fa, tului faameaalofa mo le aufaisaofaga o le NPF 2020 64.5 miliona tala. Ia Tusa ai ma le Vaega 36 o le Tulafono 1972 o le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata, ua faamaonia nei e le Minisita, le Komiti Faatonu ma le Pulega le tului e 9.1% mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 o Iuni 2020 i lona tau aofai ia e 64.5 miliona tala. O se tino i tupe faameaalofa ua pito i maualuga lea i le tala faasolopito o le Faalapotopotoga. O lo o mataitu lelei e le Faalapotopotoga le tulaga pagatia foi o lo o i ai le lalolagi ona o le faamai o le Koviti-19, ma o lo o mautinoa foi le aafia ai o le faasoa tau tupe a le tele o aiga o si o tatou atunuu ma le aufaisaofaga ona o le aafia ai o Samoa i le tulaga faaletonu o le tamaoaiga o le lalolagi. O le mafuaaga tonu lea ua ae ai le tofa i le Pulega ma le Komiti Faatonu e alagatatau ona maualuga ia se meaalofa mo le aufaisaofaga i lenei tausaga. O le tulaga lea ua totogi tupe ai le 43.2 miliona tala mo le aufaisaofaga e tusa ma le 6.1% o le tului faameaalofa ua faamaonia nei. O le faamautuina o lenei meaalofa e fuafuaina e faapea: 7.8 miliona, 0.1% na totogi tupe i le aufaisaofaga i le aso 2 o Tesema 2019. 21.3 miliona po o le 3% o le a tuuina sao i saofaga a le aufaisaofaga i le aso 1 o Iulai 2020. 14.2 miliona po o le 2% o le a totogi tupe i le aufaisaofaga i le aso 1 o Iulai 2020. 10.6 miliona po o le 1.5% o le a totogi tupe i le aufaisaofaga i le aso 30 o Novema 2020. 10.6 miliona o le a 1.5% o le a totogi tupe i le aufaisaofaga i le aso 22 o Mati 2021, ma le tau aofai o le meaalofa 64.5 miliona. E faatino ma le agaga fiafia tele o le Komiti Pulega ma le aufaigaluega a le NPF ia lenei faamoemoe ona o le tele o le fesoasoani o le aufai ma o le a fai ma faamama avega i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o fai saofaga i le NPF. O le faaneetaga faafetai ma le viiga atoa e tuuina atu i lo tatou Atua Silisili Ese, le Alii o Iesu, o le na te mafaia ona faia o mea uma, e faasilisili lava i mea tatou te ola atu ai ma mafaufau i ai, e tusa ma lona mana o lo o matua galue i totonu ia i tatou. Faafetai o le Minisita, le Komiti Faatonu ia ma le Pulega. So, o ka o ka e so le mana ia. Manuia i latou a manaia ua manaia o lenei faamama-avega a ia manuia ai foi i latou le ua leva ona faigaluega a le sa totogi a latou a fai a latou lafoga. Ia o le taimi lelei lea a ia ou te iloa e oo mai i le taimi lea o le faamanuiaga lea ua tele lava le au loan. O le tulaga lena e ia aua e lona uiga e fua foi lau tupe maua i le tele o lau saofaga o lo o i totonu o le NPF. A faapea la o lo o fai ai totonu, na e iloa foi nei oe, ia e fai foi sina tele o lau seleni o le a maua. Aua e pei o le tulaga lena i le faalogologo atu foi ia i tusa ai foi ma le vaevaeina i le vaega o taiuga tai miliona lava. Ona o vaega tai miliona mea ia o lo o faapena ona tuuina mai faameaalofa ia o le viiga pei lava o le o le pau lava le tulaga ou te faafetai ai, ia o le viiga lava lea e aumai mulimuli e ave i le Silisili Ese, ia mo manatu lelei, mo manatu lelei, ia o lo o faapena ona aumai, ia e le gata o taitai si o tatou atunuu, ia a o taitai foi o le vaega ia o le aufaisaofaga, po o le NPF, lea ua ae ai se tofa, ia e faamatuu mai lenei fai sina tele o le seleni 64.5 miliona, lea ua faamatuu mai, ia e tului faameaalofa mo i latou uma o lo o faisaofaga i totonu o le NPF. E le gata i le aufaisaofaga, ia ua i ai foi ia le vaega foi lea mai le fesoasoani mai le Malo, ia lea foi ua toe faaopoopo ai ia le $15 i luga o ia aemaise foi o le $100 lea i nai vaega foi ia nai tama ma tina matutua le au penisione. Ia momoli le faamalo ma le faafetai ia i le Malo ia ona o lea foi ia tulaga ia o lo o mafai foi ona fesoasoani mai ai ia i nisi o tulaga ia ona o le afatia ai foi ma le afaina ia o le tatou lalolagi lea ua aafia atu ai ma si o tatou atunuu ia i ana tupe maua ia ona o le sao faaafi ai foi ia o le faamai o le Koviti-19 ia pei ona pagatia ai lo tatou paneta i lenei vaitau. O le isi tulaga foi lele i le vaega lea pei ona taunuu mai foi le isi vaega i le tatou polokalame lau Susuga Visesio, o lea ua faaleaogaina i luma o le taualumaga o le Faamasinoga Maualuga ia o le tatou atunuu moliaga e 100. Kagi moliaga. Ia lea sa faasaga foi i se tasi foi o le former minister o le vaega le agriculture ia po o le vaega foi lea le ofisa o faatoaga le afioga ia Laaulialemalietoa ia Polataivao ia lea ua faaleaogaina i le aso ia lona uiga e tatou te le iloa foi. O nisi na vaega o lo o tutupu i le tatou atunuu ia mo le nofo silafia foi ia i latou o lo o faapena ona aumau ma nonofo i atunuu e mamao ia a o Samoa lava latou ia i le taimi nei ia e le o faamautinoa se tasi o aafia i le faamai o le Koviti-19. O le aso foi a taeao lea o le a taunuu mai ai ia le isi faigamalaga lea o le a tau tulau eleele ia i le malae vaalele i Faleolo ia lea o le a aumai ai lea ua amata ona auai mai nai o tatou tagata. Ae o le faamalosi ma le fautuaga ia le Ofisa o le Soifua Maloloina ia i si o tatou atunuu i inei i Samoa, taumafai lava foi ina ia tausisia ia tulaga uma e pei ona i ai poloaiga sau ia se faamai ma sao mai totonu o le tatou atunuu ma aafia ai nisi o lona uiga maimau atoa le kemiga ae tatou faafetai i le Atua e oo mai lava i le aso e le o aafia ma mautinoa o i ai se isi o aafia ia i auga o le faamai o le Koviti-19. I pei o le tulaga lena pei foi ona e taua nisi foi o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, ia o tulaga uma lava na. O lo o i ai le, ia, le susuga lea ia Laauli o le Malietoa, ia lea ua matua 100 moliaga, a, 100 moliaga ia ae sa faapena ona toe faaleaogaina uma ia e le Faamasino ia Vui Clarence Nelson, a, e tusa ai foi ma tala ripoti sa tuuina mai. Ae ia o na tulaga uma ia e tele ia o tusitusiga o lo o fai ai, a, tele ia tusitusiga a le a le tatou ia ma tala a le tatou fai agai ai tusa ai foi ma le faamasinoga lenei. Ia o lau ia iloa, a, ia ua le tatau ona toe faia mea i taimi nei. Tatou tapena pea, ia aemaise lava le tatou pei o le faamalosi tuuina atu foi e le uso ia Iulai, a, o i latou uma o lo o fuafua e malaga mai i le faigamalaga lea taeao, a, faamolemole, ia, ia e afe ifo lava i le tatou quarantine, a, aua e te, aua e te, aua e te faamisia pe au foi e te gaugau e te fia oo i lou aiga, ia ae ia e mautinoa, ia o lo o 150% ia le le leai, a, corona free, a, o i latou uma o lo o faapena ona malaga mai ia i Samoa nei, ia aemaise le faigamalaga lea i le aso a taeao, ia tatalo pea i le Atua, tuuina atu ai foi ia le tatou i latou uma o le a faimalaga mai, ia puipuia si o tatou atunuu e pei ona ia i aso taitasi, na ona maua le corona e tasi i Samoa, ua leai Samoa. Ae pei o le tulaga lena, ia faaeteete, ia e sili lava le puipuia nai lo tau togafitia. O le faamalosi lena ia ma le. Ona o le tulaga maualuga o lo o i ai foi ia puipuiga, ia aua ou te iloa, ia na ou vaavaai ai foi ia i le faatalanoaga i luga o le vaega foi lea a le TV a le EFKS, ia vaavaai ua mataala lava ia le tamaloa le tagata lea le susuga ia Leausa, Doctor Leausa, ia ona o puipuiga uma ia i le faamai o le Koviti-19, aoaoina ia mai le tulaga na aafia ai lo tatou atunuu ma maliliu ai foi e 83 i latou na maimau soifua ia i le faamai o le misela. Lea la ua aua e fai mai le faamatalaga, o le faamatalaga taua lea na ou aoaoina mai ai, fai mai o le faamalosi lea na momoli foi ia i si o tatou atunuu, aemaise lava i latou o lo o nofo i Samoa nei, ina ia taumafai foi lele ia faatinoina lava pea ia puipuiga ia o le faamai o le Koviti-19, ona e i ai ia le tulaga o lo o i ai i le faamai lenei, e maoae foi lenei vailasi. E o isi ia e ova ma le 28 aso ae faatoa aliae ia le faamai o le Koviti. A o lona uiga o le popolega lea e i ai le soifua maloloina, ina ne i mea ane ua maea aua lea e omai ona isolate lea mo le 14 aso, taape loa lea i tua i aiga, ia o le manumanuga ma le popolega la e i ai, ina ne i te i ua faapena foi ona toe aliae ia le faamai o le Koviti-19, aemaise lava i latou lea e malaga mai. Ia aua ou te talitonu o tagata i totonu o Niu Sila, aua o le tulaga foi lena e pei ona toe aliae ai ia new cases i Niu Sila, ia o tagata na omai foi isolate, ia ma feoai solo, na ua uma ona isolate ia ma feoai solo i Niu Sila, lea ua mafua ai foi ona toe aliae mai nisi o new cases i totonu o Niu Sila. O lona uiga, ia o le tatalo ma le tuualalo a le tatou polokalame e pei ona saunoa foi le susuga a Visesio, i latou o lea e foufou malaga mai, ia faamautinoa ua maea ona fai sau siaki mo le faamai o le Koviti-19, aua o le tulaga lea e i ai ma aiaiga lea, a e le mafai ona e malaga mai ae le 3 aso talu ona maea ia le siaki, ae te le i malaga mai. Lona uiga, ia maalofa ia, aumai ni pepa sao soli. Ia tou omai foi ma ni pepa foi a, ia pei o le tulaga lena ma le tuualalo a le tatou polokalame, ia, ia ae le aoaia e lau puaa tamafaiga pei o a ia upu. Ia pei o le tulaga lena e tatau ona tatou faaeteete i ai, a, ia sao ai le isi loomatua, a, ia ua, sa, pei o le upu lea sa e saunoa ai foi, a, e le aoaia e lau puaa tamafaiga, a, a, o lea la e takope atu lava, a, le fakatoesega o le loomatua na ave i le pule, a, i si ana tama ua kuti, ia e alu atu lava la le loomatua takope atu ana tala, ai fai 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 lava le tala a le loomatua ae follow koe mai, ia e le aoaia e lau puaa lau puaa, e le aoaia e lau puaa lau puaa. Ia pei o le tulaga lena, a, ia e faataua ai foi, ia i faaeteete, a, e tatau lava ona tatou faaeteete, ma ia ma tatou manatu alofa, ia i le mamalu o si o tatou atunuu. O lo o i nisi o le vaega o lo o faapena mo le mea alofaaga, ia pei o Ghanshav Ina, malo soifua tofa i lenei, malo le soifua i lo tofa i lenei afiafi, malo le faamalosi, malo foi le tautua i le atunuu. Manuia le weekend, alofa atu mo oulua uma, vaai se vailima mo le afiafi man from Melbourne. Ah, E leai, e le igu vailima maua. A mo le maua e le, e le igu i kamaga. Ah, ia e a faapea o mo sa vailima i lenei afiafi. Ia, pau lava le ma fautuaga, pau le ma fautuaga, inu i le fale. Ah, pau le ma fautuaga inu i le fale. Ia, e faafetai tele le mafuta mai, e le gata i lea o Ulalia Lauvao, oka kaikele ngā moliaga, ia sao lelei, a, o tulaga na, ia mea o lo o tutupu ia i si o tatou atunuu i lenei taimi. Ae ou te talitonu ia ua tatou taunuu mai foi i le siui o le tatou polokalame. Ia, ae ou te talitonu, ia, o faafetai tele, ia, o lo o toatele pea le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa mai, e le gata i Samoa nei, o atunuu e mamao, a, ia, o tulaga uma lena, ia, pei ona i ai. Faafetai tele le mafuta mai, a, ou te iloa e i ou alofaaga e fia momoli. A, o lea ua vaai atu i le taimi o le uati lea ua 25 minute ua tea ai nei le itula e 6, ia, ae pei ona silafia foi o le tatou polokalame lenei o tau afiafi malolo pei tatau ona faamaea i le itula e 6 ia, i le nei, afiafi o aso taitasi. Ia, talitonu ia, o lea foi ua vaaia ua gagaifo le la i lona tulaga, ia, e toe momoli atu ai le faamalo ma le faafetai ia i nai a tatou kamupani ma pisinisi o lo o faapena ona agalelei mai, le gata i lea, ia, ona i tatou o ma paaga e fiafia pea i le tautua foi po i le aso ma le aso, taputapuai, ia, o le faiva tama fanau o le tatou atunuu, ua ae ai ma le manuia ia faatamusaliiga i lenei foi vaiaso, tatou faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lana pule faasoasoa ia i tatou. Ae aua ne i galo, mafai ona auina atu ia lenei polokalame o le tauafiafi malolo pei ona o faaaloaloga le vaega a le Mokutoga Complex e aofia ai le Motoga Upholstery, faatotogaina o maota mai meafale agagata, ia aemaise ia o se potu e malulu e fai malologa i ai le fatu o le taulaga, maua le Motoga Hotel, se taavale aua au feoaiga, ia maua foi i le auaunaga ma le tautua a le vaega a le Motoga Rental. Le gata i lea, faafetai le faletua ia Lucia, ia ma le pulega ma le aufaigaluega le Laterano Takeaway and Mini Mart i lona nofoaga utu i Tuanai Matou. Ia, o lo o i ai foi a latou auaunaga ma latou foi a faapitoa o lo o i ai, ia, mo se mafai ona latou keitaina mea taumafa, ia, mo so o se faatasiga ma faamoemoe i ai faaipoipoga, maliu ma aso fanau, ia, ma mea uma faapena, saofai, ia, maua uma le auaunaga ma le tautua a le vaega, ia, a le Laterano Takeaway and Mini Mart faatasi ai foi, ia, ma le faatauina atu, ia, o top ups mo telefoni feaveai e i ai le Vodafone faapea ma le Digicel, ia, ma le latou tautua ma le auaunaga, ia, mo le ofoina atu, ia, o le faatauina atu, ia, o le cash power po o le eletise e totogi muamua maua uma i ina, ia, i le latou nofoaga autu, ia, i Tuanai Matu. Toe momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. E gata i lea o nai a tatou pisinisi ma kamupani o lo o faapena ona tuu mai pea le tauau ma ofoina mai, ia, le tautua ma le auaunaga, soosoo tauau ma galulue faatasi, ia, ma le Loa Pei Samoa TV ma le Samoa Radio Talaave, ia, aua lava foi ia le tautuaina o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o lopiai le fa o lenei, afia o lenei kelope, ia, aua lava le logologo puialii, ia, mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu, ia, aemaise ia maua ai se fiafia, maua se ata, sika sui fifiloi o lea aso ma lea aso, aua lava le faafiafiaina o lou finagalo. Ia, pei o le tulaga lena i lenei afiafi, faafetai tele. Ia, faalua le faafetai, ia, pei ona saunoa le uso ia Iulai, ia, faafetai tele, ia, mo i latou uma lava, ia, sa faapena ona mafuta mai luga o le tatou polokalame. Le gata i lea, ia, o le molimoli e fiafia e mafuta mai, ia, i luga o le tatou tauafiafi malolo pei le gata i lea, ia o nisi o vaega o tatou polokalame o lo o faapena ona tuusao atu lava i tatou faasalalauga mai i Falelauniu nei, ia le ofisa autu o le tatou, ia mo le faafiafiaina o lo outou paia ma lo outou mamalu, e le gata i lea, lologo puialii pea o si tatou atunuu, tulaga o lo o i ai mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, ia o tala o le tau, ia le gata i lea o tala i taaloga, ia o tulaga uma lava ia o lo o vae ma lima, ia o auauna foi nei, fiafia lava e tautuaina si o tatou atunuu, aemaise lava ia o tatou tagatanuu o lo o aumau i atunuu e mamao, ae mai ia maua ma si ou uso Iulai, ia i lenei afiafi, ia tau ina ia alofa le Atua pulepule tetele, ia le feagai foi o le tatou atunuu ma malologa, ia o lenei weekend, ia po o lenei foi afiafi, ia faapena ona taitaiina pea i tatou uma e le Atua, puipui ma leoleo le Atua i ala o le auia, galuega foi o feagai ma nisi o tatou atunuu, tatalo i le Atua ia faapena ona faataunuu manuia, toe foi i aiga, faafoi le viiga ia te ia, feagai foi o tatou aiga ma le tapena atu mo le Sapati, ia ma fai ma aso malolo foi o lenei weekend, ia tuliloaina i tatou uma lava i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, tatou aulia atu momoli atu foi lo outou soifua, ia le gata i lea o ola o le auauna foi, ia vaiaso tatou feiloai ai, ia ae faasilisili ai pea le viiga, ia ma le faafetai i lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia me ate i maua, ia i le agaga o le loto maualalo, faailoa atu ai i le mamalu o si tatou atunuu i lenei afiafi, faafetai tele, faafetai tele, ia le mafuta mai, ma te alolofa tele ma si ou uso ia Iulai, ia ia te outou uma, ia ae faasilisili le alofa o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ia mo outou uma. Manuia tele lenei afiafi, manuia foi ia tapena atu foi mo le Sapati i le Aso Sa, ia tofa soifua. Soifua. Ia e fiafia pea pe a maua oe i mea tiga, onosai pea oo i lou faigata. Ia uu mau manuia ua tuu mai i luga. Ia e fiafia pea e toe oso mai le la. Se aua e se faavaivai, ae finau pea tauafai. O lo o soifua pea le matai, tatou te sulufai i ai. Ia e fiafia pea pe agi le afa. Ia e iloa tino e matafi mamama. Aua e te fefefua pe e te faanoanoa ai. O le a lelei mea uma ma le la e toe oso mai. Se aua e se faavaivai, ae finau pea tauafai. O lo o soifua pea le matai, tatou te sulufai i ai. Ia e fiafia pea i le vasa sousou, o mea faatiga atoa e oo uma i ai tatou. Faasaga tau i ai, ma ia e manumalo ai. Manatua pea lava o le la e toe oso mai. Se aua e se faavaivai, ae finau pea taumafai. O lo o soifua pea le matai, tatou te sulufai i ai. Afai ua maliu tasi e pele ia oe. E aua e te whaanoanoa ai. Vai mai Iesu o loo moe. Tātou te wheoti umalava. Ai le o se mutaanga. O le oti ua o se auala. Feiloai ai malo tātou puluvava. Apupuni le la e ao. E toe oso mai fo'i taeao. Aua e te popole ai. O le la e toe oso mai. Apupuni le la e ao. E toe oso mai fo'i taeao. Aua e te popole ai. O le la e toe oso mai. Aua e te popole ai. O le la e toe oso mai. Lo'u ali'i ou te viia oe. Faamanu i lou suafa, o le Atua le Atua mamana. E siitia lou viiga i mea sili ua e faia. Viia oe, Iesu le Tupu, le Tupu e faavavau. Puipui mai, leoleo mai, o oe matou te malu ai. Puipui mai, leoleo mai, matou te saogalemu ai. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o ai e se tusa ma oe. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o oe lava o le mataisau. Viia oe, Iesu lou Alii, o oe o le Matai Sili. Ua na o oe matou te sulufai ai i faigata e oo mai. Ua oo mai o aso leaga, Iesu, manaogi lou faaolataga. Fama'i ma suiga o le olaga, Iesu lo matou malu ua papa. Aapa mai aho, aao laveai mai e le tagata ua agasala. Na o oe lava vi'i lou suafa, laveai matou i lumana. Puipui mai, leoleo mai, o oe matou te malu ai. Puipui mai, leoleo mai, matou te saogalemu ai. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o ai e se tusa ma oe. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o oe lava o le mataisau. Viia oe, Iesu lou Alii, o oe o le Matai Sili. Ua na o oe matou te sulufai ai i faigata e oo mai. Lo'u Alii ou te viia oe. Faamanu i lou suafa, o le Atua le Atua mamana. E siitia lou viiga i mea sili ua e faia. Viia oe, Iesu le Tupu, le Tupu e faavavau. Pui mai, leoleo mai, o oe matou te malu ai. Puipui mai, leoleo mai, matou te saogalemu ai. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o ai e se tusa ma oe. Vikia oe Yesu lou alii O oe o le matai sili Ua na o oe Matou te sulufai ai I faigata e oo mai. Faalogo a o e lagona Faalogo i lona siufofoga Yesu.